Bienvenido a esta relajación para bajar ansiedad. Si en este momento estás sufriendo niveles de ansiedad altos, te recomiendo que vayas a la nevera, al refrigerador, y tomes un hielo grande en tus manos y lo sostengas con fuerza. A pesar de la sensación incómoda, eso rompe las ondas alto beta que producen la ansiedad, quitando la tensión que tiene tu mente sobre el miedo. En cuanto sea tolerable, o que no estés viviendo niveles de ansiedad altos y puedas iniciar un trabajo de relajación, pues vamos a iniciar. Busca un lugar cómodo, ya sea sentado o acostado. Dirige tu atención a tu respiración, dejándola fluir. Respira de forma natural. Trata que tu lengua toque delicadamente entre tu paladar y donde inicia la base de tus dientes frontales. Eso conecta y estabiliza tu corriente central y te ayuda a que la saliva no te moleste. Intenta hacer cada respiración más lenta, que eso baje las revoluciones de las ondas cerebrales. No prestes atención a tus pensamientos, están buscando atraerla. Solo déjalos fluir, no los resistas. La mente está haciendo su trabajo de alertarte, solo déjalos fluir. No intentes callar tu mente, eso es imposible. En un momento y cuando te lo indique, vas a hacer un par de respiraciones muy profundas. Vas a inhalar oxígeno hasta que no te quepa más en el cuerpo y lo vas a soltar lentamente cuando yo te lo indique. ¿Estás listo? Inhala profundamente. Más, más. Conténlo unos segundos y suéltalo lentamente. Inhala profundamente y manténlo ahí un par de segundos. Suéltalo lentamente. Una vez más. Inhala muy profundo. Conténlo. Suéltalo lentamente. Ahora, mientras respiras dejando de manera natural, imagina que tu cuerpo es hueco como un envase vacío. Imagina que se empieza a llenar poco a poco de un líquido que entra por tu cabeza. Ese líquido te comienza a llenar por dentro, va llenando tus pies, tus piernas, tu cadera, y mientras se llena, va recogiendo todo el miedo, dolor, angustia, pesadez, tensión, todo el cansancio que está en tu cuerpo. Siente cómo ese líquido recoge toda la carga eléctrica densa de tu cuerpo. El líquido empieza a llenar tu abdomen, tu pecho, tus brazos, tus manos. Empieza a llenar tu cuello, tu cabeza, tu cara. Siente cómo ese líquido absorbe
y se empieza a hacer gris y espeso. Está recogiendo todo lo que no te sirve. Visualiza cómo ese líquido absorbe, recoge y barre todo lo que está provocando desgaste físico, emocional, psíquico y espiritual. Y cuando haya recogido todo aquello que no te sirve ni te ayuda, lo dejas salir. El líquido empieza a salir, a vaciarse de tu cuerpo por los pies, llevándose consigo todo el estrés, el cansancio, la ansiedad, el enojo, el miedo, dejándote completamente vacío. El líquido gris y pesado que desechaste, lo dejas libre y se convierte en cero menos infinito, y lo entregamos con amor a otra dimensión, a otro tiempo, a otro universo. Nos encontramos completamente vacíos, sin nada. Y nivelamos y fortalecemos todas nuestras células, moléculas, átomos, partículas cuánticas y lumínicas. Se equilibran con la sinfonía que tiene nuestro planeta. Eliminamos todo el efecto negativo acumulado de emociones, sensaciones y reacciones del pasado que están anclando al miedo. Nos fortalecemos para la apertura de una energía abundante. Nos fortalecemos en ser uno con el universo. Nivelamos la velocidad de los átomos, de las ondas cerebrales, y lo ponemos en la misma sintonía en la que está el universo. Nos fortalecemos para la libertad, fuertes para la tranquilidad, para el amor, para la dicha, para la existencia en armonía, fuertes para la verdad. Y todos los picos y fluctuaciones en mi energía, en mis ondas cerebrales, en mi mente, las hacemos cero menos infinito y las enviamos a otras dimensiones, campos energéticos, tiempos, espacios, lugares desconocidos, y las entregamos con amor a otros universos. Y eliminamos las emociones, sensaciones, todo lo que nos está debilitando, todo lo que encarece nuestro poder personal, los juicios, la culpa, la crítica, el miedo, la frustración, el atacarme a mí mismo. Eliminamos todo lo que nos haga estar en desacuerdo con lo que normalmente ocurre. Todos esos millones de emociones y sensaciones, todas esas combinaciones las hacemos igual a cero menos infinito y las enviamos a otras dimensiones, a otros tiempos, a otros espacios. Las entregamos con amor a otros universos. Y vamos a reprogramar nuestra mente para vivir en paz, para vivir fuera del miedo. Respira profundamente y al exhalar vas a bañar de poder, de esperanza, de seguridad. Vas a bañar todo tu cuerpo, tus células, tus moléculas, todas tus partículas cuánticas y tus átomos
Los vas a bañar de seguridad, de amor, de bondad, de fortaleza, de ilusión por el futuro, de gratitud. Sigue respirando y ve bañando todas tus células con esa luz omnipotente y comienza a agradecer por todas las bondades y bendiciones que tienes en tu vida. Enfócate en todo aquello que hay que agradecer. Te fortaleces para ser un individuo libre, fuerte, amoroso, en unidad con el universo. Tu intención de hacer este trabajo es lo más importante. No hay una cantidad exacta de veces para hacerlo. Puede tener resultados de la primera vez o puede funcionar algunas veces después, pero tu intención es lo que va a mantener tu control sobre tu mente, sobre tu ansiedad. Respira profundo y empieza a sentir tu entorno, la temperatura, tus sensaciones corporales. Respira profundo y ve haciéndote consciente de dónde estás, de este tiempo, de este espacio, del aquí y el ahora. Empieza a escuchar los sonidos. Siéntete libre de abrir los ojos en este momento. Felicítate y reconócete, porque esta fue una batalla que has ganado. La ansiedad se supera batalla en batalla. Espero verte por aquí la próxima vez. Déjame en tus comentarios cómo va tu proceso con la ansiedad. Tukyeche, gracias.